إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, шолгӀа сурат, 283-гӀа аят. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا ماء، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Нагахь санна шу арадевлла далахь, шайн цӀахь доцуш, некъа девлла, сафарехь далахьа, хьо цхьаьнга декхар луш валахьа, ахьа айхьа декхар лучу хенахьа закъалт лойла олу. Закъалт иза хӀун ю хьуна аьлча, ахьа айхьа декхар хьаоьцучуьнга луш хӀума ю иза, мах болуш йолу. И мах болу хӀума ло ахьа цуьнга, айхьа цунна декхар дӀалур ду олуш маьӀнехь. Айхьа юха декхар цунна дӀалучу хенахь, цо ахьа луш долу закъалт хьа а ло. Масала, хьоьгахь цхьа хӀума ю, шен мах болуш. И хӀума ахьа айхьа декхар доккхучуьнга дӀало, ас хьуна бутт баьлча, шо даьлча декхар дӀалур ду хьуна, и дӀалучу хенахь хӀара хӀума ахь суна схьа а лур ю. Амма ас хьуна декхар дӀалур ду бохуш маьӀна ду хьуна хӀара ас хьуна закъалтана луш йолу хӀума олуш. Цундела Дала боху, шаьш некъа девллачу хенахьа, аша закъалтана хӀума лойла, шаьш декхар доккхучу хенахь, цӀахь доцучу хенахь, кара дӀа а луш. Цо гойту, нагахь санна ахь закъалтана хӀума лучу хенахьа, догахь ю хьуна, ас цигара дӀалур ю хьуна бохург, иза закъалт ца хуьлу. Иза нийса дац. مقبوضة боху Дала. Аьлчи, хӀинццехь карара дӀаяла езаш ю ахь цунна. فإن أمن بعضكم بعضا, иштта а боху Дала, нагахь санна шуьга цхьамма аманатан хӀума еллехьа, فليؤد الذي اؤتمن أمانته, цо шега аманат елларг дӀалойла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цӀера ваьлла дӀавоьдучу хенахьа, хӀижрат дина Маккара Мадинате. Цуьнгахь дӀаехкина дуккха а хӀумаш хилла, цо Ӏелега, радияллаху Ӏанху, и ша хӀоранна, эцуьнан и ю хьуна, вукхун важа ю хьуна бохуш, хӀора шен аманат дӀадалийтина. Эцу кепара ша аманат дӀа ца далар, иза мунафикъийн сифатах цхьа сифат ду, иза чӀогӀа ирча ду. Кхин цхьа ши сифат тӀехилча, иза вуьззина мунафикъ хуьлу, валлаху аӀлам. Цундела Дала боху, нагахь санна шуьга аманатан цхьамма хӀума еллехьа, аша и аманат дӀалойла. И аманат дӀадалар, иза ийман диллина хилар билгало ю, и аманат дӀаделла ца хилара, и аманат дӀаделла ца хилара, дӀа ца далар, иза мунапикъаллин билгало ю. Ша аманат иза вайгахь делла долу ша долу хӀума ду, вуьшта шуьйра цуьнан маьӀна даьккхича. Хьоьгахь йолу могушалла аманат ю, хьоьгахь долу Ӏилма аманат ду, хьоьгахь долу ризкъа аманат ду. Амма иза Даллий хьуна а юкъахь долу аманат ду. Хьоьгахь долу Ӏилма, могушалла, даьхни, иза Даллий хьуна а юкъахь долу аманат ду. Аьлчи Дала хьоьга Ӏилма а ло, Дала хьоьга могушалла а ло, Дала хьоьга даьхни а ло, хӀокхуьнан долу де, хӀара дерзо дезачу кепара дерза а де, бан безачу кепара кхуьнца болх а бе, кхуьнан хьакъ хьало аьлла. Ӏилма хьоьга деллехьа, ахьа Ӏилма нийса дӀадовзийта а деза, кхера а ца кхоьруш, ма-дарра дийца а деза, ийза а ца луш, вохка а ца луш. ХӀунда аьлча Дала хьоьга и делла долу аманат ду Ӏилма. И Ӏилма хьоьга хьан ду я хьуна дуьхьал ду, لك أو عليك. Ӏилма я хьуна хьан доттагӀа хуьлу, хьо декъала хуьлу, я хьуна мостагӀа хуьлу, хьо дакъаза волу. ХӀунда аьлча Дала хьоьга делла долу аманат ахь кхочуш ца де. Эцу кепара даьхни, даьхни Дала хьуна делла ду аманатан. Ахьа иза мича хьажадо хьажа? Нагахь санна ахь хьажо дезачу хьажадахьа, ахь аманат кхочушдина Далла гергахь хьо декъала хили. Ца динехьа, хьо дакъаза вели. Ша закъалт, закъалт иза, Ӏеламнаха цу тӀехь къовсам бу, амма гуттар а нийсаниг: الرهن جائز ومشروع في السفر وفي الحضر. Закъалт иза луш ю цӀахь валахь, я некъа ваьлла валахь. Аьлчи, масала, хьо цӀахь валахь, хьоьгара декхар деха цхьаъ виъна, ахьа цуьнга декхар ло, амма ахь суна декхар хьалур ду аьлла, муьлхха цхьа хӀума хьаоьцу ахь цуьнгара. Башхо яц иза, я хохкуш йолу хӀума хила там бу, я сахьт хила там бу, доцца аьлча, мах болуш хӀума хила еза иза, вуьшта цхьа юуш йолу хӀума ца хуьлуш. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен лулара Жуьгтичуьнгара яа хӀума эцнера цо, юха лург. Аьлча цо яа хӀума эцна, юха ахча дӀалур ду хьуна ша аьлла, хӀинца цуьнгахь ахча ца хилла. Амма шен иза диръ дӀаелла цо цунна, тӀамехь ша лелош хилла йолу эчиг юй, и дӀаелла цо цунна, ша юханехь хьуна мах дӀалучу хенахь шен и схьалур ю аьлла. Амма и мах дӀабала ца кхуьуш, ша элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина, и диръ цуьнгахь а йисна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо цӀахь волчу хенахь а, ахь декхар лучу хенахь, я хьайна декхар лучу хенахь а, вовшийн закъалтана хӀума яла мегаш хилар. Иза Ӏайшата, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду. Вуьш ша закъалтана хӀума ялар, иза цхьаболчара ваджиб ду, вукхара ваджиб дац аьлла, амма ша иза ваджиб дац, валлаху аӀлам, амма и елча, и декхар ша лучунна иза чӀогӀа атта хӀума ду, хӀунда аьлча декхар хьа ца луш хуьлу, дахдеш хуьлу, тӀаккха шен дӀадала аьтто болуш дӀа ца далуш хуьлу, хӀунда аьлча буьйса яьккхина хӀун дан мотт Ӏама олуш ду, аьлча и декхар ша дӀа ца луш хан яьлча, и ша дӀа ца дала дезаш санна, шен и дӀадала дезаш долу ахча дукха дезаш, шена дезаш, и дӀа ца далало, писал совнах а йолий. Цундела, амма шен цуьнга дӀаелла хӀума хилча, я шен, ша декхар деллачо цуьнгара схьаэцна хӀума хилча, тӀаккха цунна и шен ша дӀаелла йолу хӀума хьаэцархьама цуьнан декхар дӀалур ду. Цундела закъалтан хӀума яккхара, иза дика ду, нахана юкъахь тӀаккха церан дов кӀезиг хир ду. Эцу кепара вай элира, аманат а иза дӀадала деза. Аманат нахана юкъахь лелаш долу хӀума ларъе аьлла йолу хӀума ю, и хуьлийла я дош, я дийцина къайлаха хӀума, хӀара хӀума ма дийцалахь алар, иза аманат ду. Амма дукхахьолахь наха, аманат ду хьуна, къайлаха ду хьуна, ма дийцалахь бохуша, хьоьга бен дуьйцуш дац хьуна бохуш нахала доккху хӀума. Иза мунапикъал ду. Иза мегар долуш дац. Нагахь санна хьоьга и ма дийца аьллехь, хьоьга и ма дийца аьлла ду. Я кхин цхьа хӀума ду, хьоьга ма дийца ца аьллехь, хьан волан хьоьга цхьа хӀума эр дара ас аьлла, хьо юьстах ваьккхина хьоьга цхьа хӀума дийциний, и хьоьга дийцина долу хӀума аманат ду, цо аманат ду ца алахь. ХӀунда аьлча цо хьо юьстах воккхур вацара, ша цхьа хӀума дуьйцучу хенахь. Нагахь санна и цуьнан къайлаха дацахьара, и нахала дала ца лууш далахьара. Цо нахала даьлча бен доцуш долу хӀума, уллехь валахь, вацахь, юьстах ваьккхина а ца дуьйцуш дуьйцур ма дай, цуьнца хьоьга цхьа хӀума эр дара ас аьлла. Амма цо волан юьстах валахь, хьоьга ала дезаш цхьа хӀума дара бахахь, цо хьоьга и аманат ду ца аьллехь, иза аманат ду. Ахь ала деза, нагахь санна хьайна и дийцалахь, ахь соьга иштта хьахийна долу хӀума, дийцина долу хӀума, и ас дийца мега я ца мега? Цо цигахь мега алахь, тӀаккха аманат долче дӀадер дуй, мегар дац алахь, тӀаккха аманат хир ду иза. Цундела эцу аманатан иштта маьӀна ду. Мегар дац, цундела мел чӀогӀа шен гергара уллера ша тешаш хиларх, шега ма дийца аьлла долу хӀума ма дийца. Эцу кепара, масала, элчан уллехь хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀусамнана а иштта ФатӀимат, радияллаху Ӏанхума. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀана тӀе а таьӀна цхьа хӀума аьлла, и йилхина. Юха кхин цхьа хӀума аьлла, цо и елаелла. ТӀаьхьа йоӀана дӀасакхаьчча, цо хьоьга хӀун дийцира аьлла? ХӀун элира цо хьоьга? Хьо цкъа ела ма елира, йоьлха а ма елха. Валлахьи, ша элчан къайлаха долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахала доккхур ма дац аьлла цо. Аьлча вукхо цуьнга и ма дийца я дийца ца аьлла, шега лерий таьӀна и дийцинехь, и дӀа къайлаха лоруш ду. Цундела ша къайлаха аьлла долу хӀума нахала доккхур дац аьлла. Эцу кепара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьа асхьаб хилла, масална, Дала чӀогӀа дика хӀума ду иза, мунепикъан цӀераш шегахь йолуш. Шегахь дӀаяздина мунепикъан цӀераш йолуш. Ткъа Ӏумар тӀевеана цунна. Ӏумар тӀевеана цунна, Дела реза хуьлийла цунна, радияллаху Ӏанху. Ша вуй цу юкъахь аьлла. Цо цуьнга хӀун аьлла? Жоп ца делла-кх цо цунна. ХӀунда аьлча хӀара элчан аманат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаьнгге дийца йиш йоцуш, я хьоьга, я Абу Бакре, я цхьаьнгге. ХӀара дийца йиш йолуш дац. Хьоьх ца тешар дац иза, хӀара аманат лардар ду. Оцу цхьаволчо, о, соьх ца теша хьо, иштта-вуьштта, ас хӀун къайладаьккхина? ХӀара хьоьх ца тешар дац иза, аманат лардар ду иза. Аманат лардар, тешар, ца тешар, цу юкъа хьекхо йиш йолуш хӀума дац. Хьо мел чӀогӀа ийман долуш валахь. Абу Бакр аьлла, радияллаху Ӏанху, ийман долуш мила хир вара вайна юкъахь? Ялсаманин кхаъ баьккхина ву иза, бусалбанийн паччахь хилла а ву иза, радияллаху Ӏанху. Амма цуьнга хӀун аьлла асхьабо? Хьоьга а шен цхьаьнгге и дийца йиш йолуш дац. Ша ца дуьйцу хьоьга. Ша ца олу хьоьга хьан цӀе эцу юкъахь ю я яц аьлла цо. ХӀара элчан аманат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, тӀаккха, цуьнга а цо ца аьлла хилча, вовшийн дийца йиш йолуш дац. Со хьоьх теша хьуна, цундела ас хьоьга дуьйцу хьуна бохуш долу къамел къамел дац. Хьуна тӀе мунапикъал догӀуш ду. Ма дийца аьллий, ма дийца. Къайлаха хьоьга ларъе хӀума дӀаеллий, дӀало. Эцу кепара муха ала деза хьуна аьлча, хьоьга ларъе хӀума дӀаеллехьа, Ахьа хӀума ларъян еза, чохь болчаьрга, масала, ала а деза, хӀара хӀу иштта хӀума ю хьуна, хӀара хӀума хьенехи, минехи ю хьуна, массанехула соьх цхьа хӀума хилахь, хӀара хӀума эцунна иштта дӀакхачаелахь ала а деза. И аманат чӀогӀа хӀума ду, ахьа и лардахь, хьо декъала хуьлуш, ахьа и лар ца дахь, хьо дакъаза волуш. «وليتق الله ربه», хӀокху меттехь гучудолу и шадерг. Шен Делах кхоьрийра и боху. Шен Делах кхоьрийра иза аманат дохадан. Лардойла цо иза. Доха ма дойла цо иза. «ولا تكتموا الشهادة». Иштта тешалла а лечкъа ма дойла аша. Нагахь санна хьо тешалла хоьттий цхьана, хоьттиний хьо цхьана хенахь, цхьана меттехь, декхаллуш хуьлийла я кхин. И лечкъа а ца деш, тӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш ма-дарра, дӀаолийла, дӀадуьйцийла кхелехь. Къайла ма даккхалаш цхьа хӀума, и хӀума къайладаккхар даккхийчу къинойх къа ду вай селхана ма-дийццара. «ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». Ткъа мила валахь и тешалла къайладоккхуш верг, иза шен даг чохь доккха къа дерг ву шуна, шен дагах доккха къа кхеташ верг ву шуна. «والله بما تعملون عليم», иштта АллахӀ ва ма ву аша еш йолу ша йолу Ӏамалш евзаш, хууш. Аша йина йолу цхьаллиг цхьа Ӏамал яла ма ца йолу къайлаха. Ша йолу Ӏамал аша еш йолу шена хууш ю, шена гуш ю. Шуна цуьнах бекхам бийр болуш дикачу агӀор, вочу агӀор. «لله ما في السماوات وما في الأرض». АллахӀа кхидӀа боху: Шен долахь ма ду, АллахӀан долахь ма ду, стигалшкахь а, латтана тӀехь чохь а дерриг ша дерриге. Шен долахь доцуш цхьаллиг цхьа хӀума ма дац. Ша дерриге шен долахь ма ду. «وإن تبدوا ما في أنفسكم». Нагахь санна аша шайн дагнашкахь дерг гучудаккхахь, дийцахь, масала, хьан даг чохь цхьа хӀума ду, цхьа хӀума дагадеана хьуна. Ахь дика хуьлийла, вон хуьлийла, башхо яц, ахь и дийцахь а, «أو تخفوه», я къайладаккхахь а, шинне хьолехь, дийцахь я къайладаккхахь а, «يحاسبكم به الله», АллахӀа хьуна цуьнца хьесап дийр ду боху. Хьайн дустур ду, хьайн узур ду. Амма «يحاسبكم به الله» боху, хьуна таӀзар дийр ду боху дац, хьайн дустур ду, узур ду. Нагахь санна хьуна дагадеанарг дика хӀума хиллехь, диканца, вон хиллехь, вонца. «فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء». Шена луучунна гечдийр ду ша, шена луучунна Ӏазап лур ду ша. Гечдар иза хьан къа къайла даккхар ду, хьан къа къайла доккхуш. Гечдар иза, гӀуфран я магӀфира, иза хьан къа къайла доккхуш гечдар ду. Эхарт дийнахь, масала, Дала стаганна, цхьаболчарна гечдийр ду, церан къинош къайла дохуш, ткъа цхьаболчарна гечдийр ду, церан къинош гуча дохуш. Иза цо дуьнен чохь мел тоба дина, мел дохко ваьлла, ца ваьлла, эцуьнан хьаьжжина хир ду иза. Доцца аьлча, Делан шен лаамехь ду стагана гечдар я геч ца дар, Ӏазап далар я ца далар. Дала нагахь санна цхьанна гечдинехь, иза шен къинхетамаца, цхьанна Ӏазап деллехь, иза шен нийсонца. Зулам цигахь да дац, я цигахь вукхунхьа. «والله على كل شيء قدير», АллахӀ ва ма ву ницкъ болуш массо а хӀуманна тӀехь. Гечда а, геч ца да а, кхолла а, ца кхолла а, е а, дуьнен чу яккха а. Цуьнан ницкъ ца кхочуш, цхьаллиг цхьа хӀума дац. ХӀара аят доьшча асхьабашна, Дела реза хуьлийла царна, чӀогӀа ницкъ хилла. Цара, масала, даг хӀуъу даг ма доуьйту, мел боьха хиларх, мел галдаьлла хиларх хӀума дагадоху. Дела, хӀара дийр дара-кх, зина дагадоху. Я муьлхха кхин цхьа мел боьха хиларх хӀума дагадоху, шайтӀа болх беш ду. Цигахь чӀогӀа холчу хӀиттина асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна. Тхуна дагадеана долу хӀуманах бекхам, чӀир оьцур ю тхоьгара, барт хоттур бу тхоьгара аьлла. Цигахь муха ду аьлча, хӀинца вай и дуьйцур ду, цигахь хьал муха ду аьлча, нагахь санна хьуна дага дан цхьа вон хӀума дагадеанехь, ахь и хӀума дан лаьа аьлла, я къамел даллалц, я ахь и хӀума ша даллалц, хьуна къа дӀаяздеш дац. Амма ахь и динехь, ахь дина аьлла, цхьа къа дӀаяздеш ду. Амма нагахь санна хьуна дагадагӀахь дика хӀума, ахь и дан. Амма ца кхиий-кх хьо и дан, ахь и динчу санна цхьа дика дӀаяздеш ду хьуна, амма нагахь санна ахь и динехь, 10 дика я кхин алсам дӀаяздеш ду хьуна. Делан къинхетам бу иза. ТӀаккха шега аьлча, асхьабаш, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, муьтӀахь хила, Ӏеса ма хила. أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتاب من قبلكم سمعنا وعصينا؟ И бохург хӀун ду? Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза ца хилла царна. Шу хӀинца шена хьалха дӀабахана болу жайна доьссинарш санна, жуьгтий, жӀар динехь берш санна, дуьхьал довла дохкуш ду шена. Хаза а хези, Ӏеса а хилла аьлла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна реза ца хилла. ТӀаккха Дала аят доссийна. И аят вай хӀинца доьшур ду. Дала аят доссийна: «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون», аьлла. Цуьнан маьӀна вай хӀинца доккхур ду, иншааллахӀ. Дала боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول». ХӀара шиъ тӀаьххьара ши аят ду. Ӏелас аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, хьекъал долуш ма вац хӀара ши аят ца доьшуш дӀавуьйшуш верг. أو كما قال. Аьлча хӀара ши аят ца доьшуш дӀавуьйшуш верг, цуьнгахь хьекъал дац аьлла. ХӀунда аьлча хӀара ши аят деш дӀавижнарг, кху чохь ша долу ийман кху чохь ду. И стаг ийман диллина а волуш дӀавижна, амма сам ца валахь, и декъала хуьлуш ву. Оццул чӀогӀа деза хӀума ду иза. И ши аят дешна хьо дӀавижи, эцу шина аято бохучух теша а тешна. Хьо йо цу буьйсанна велакх, хьо декъала хуьлуш, ялсамане воьдуш леш ву хьо. Оццул чӀогӀа деза ду, цундела аьлла, и ши аят ца доьшуш ша дӀавуьйшучу хенахь, шен наб кхетале ша меттаваьлча, и ши аят ца доьшуш шен наб кхетуьйтуш волу стаг хьекъалехь вац аьлла. والله أعلم. آمن الرسول بما أنزل إليه. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дилла боху. Пайхамара ийман диллина, بما أنزل إليه من ربه, шен Делегара шега доьссинчун. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Делегара доьссинарг хӀун ду? ЦӀа далахь пайхамаралла ду. Цо шега доьссина долу пайхамаралла тӀе а лаьцна, цуьнах ийман диллина. Цундела цо муха олу: «أشهد أن لا إله إلا الله», ша тешалла до кхин Дела ца хилар АллахӀ бен, «وأشهد أنني رسول الله», иштта ас тешалла до со пайхамар хиларца а. Иштта тешалла до цо. Цо шахӀадат иштта дуьллу. Я Мухьаммад олу, ша бохучу кепарехь. Амма эцу кепара кхин Дала кхидӀа боху: «والمؤمنون». Иштта ийман диллина болчу наха а ийман дуьллу. Аьлча ийман диллина болчу наха а ийман дуьллу, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга мел доьссинчунна а. ШолгӀа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ийман диллина болчара дуьллуш долу ийман, иза жайна ду. «أنزل إليه من ربه». Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара доьссинарг пайхамаралла ду, шолгӀа доьссинарг Къуръан ду. «كل آمن بالله». Цара массара а хӀораммо ийман дуьллу, элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца ийман диллина болу асхьабаша, иштта массара а ийман дуьллу, «بالله», АллахӀаца, дилла ма-деззара, цуьнца накъост ца веш, керстанал ца деш, ширк ца деш. «وملائكته», юха а цуьнан массо а маликашца а ийман дуьллу. Маликаш ийман диллар вай хьалха ма-дийццара шина декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг вай теша маликаш АллахӀ Дала нурах кхоьллина хилар. Царах ийман дуьллу вай. ШолгӀаниг маликаш дуккха а ду шаьш. Уьш дагардина ца валлар АллахӀане бен, уьш церан дуккхаллин хаа а ца хаьа. ШолгӀа дакъа ийман диллар, ийман дуьллу вай шайн цӀерашций: Жабраил, Микаил, Малакул Маут, Мункир, Накир, Хазин, Малик, Ридван, цӀераш йолуш ду уьш. Иштта ийман дуьллу вай. Эцу кепара مثنى وثلاث ورباع боху Дала. И маликаш ду ша кхоьллина, шиъ, кхоъ, биъ тӀам болуш. Я бӀаьннашкахь тӀемаш долуш, маликаш дукха ду. والبيت المعمور боху, масала, кхечанхьа ша дуй ма бу, маъмур долу цӀаций. И хӀун цӀа ду боху тафсирехьа? Иза стигалахь ду и цӀа, КаӀба йолуш санна, хьаьж цӀа долуш санна. Циге хӀора дийнахьа эзаршкахь маликаш доху, цӀа даьхкинарш кхин дахка а ца дохкуш. Оццул АллахӀ Дала дукха кхоьллина халкъах халкъ ду иза. Цундела вай ийман дуьллу маликашах уьш ду аьлла, Дала уьш кхоьллина ду аьлла. И маликаш шаьш муха ду аьлча, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. АллахӀан цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехь Ӏеса хуьлуш дац уьш, АллахӀа шайга де аьлларг шадерриге кхочушдеш ду цара дан ма-деззара, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Маликаш шаьш я сте дац, я боьрша дац, маре доьлхуш зударий балош дац, юуш молуш дац, кӀадлуш дац. Иза Дала шен кепара кхоьллина хаза халкъ ду, эцу кепара ала мегар ду, маликаш вай вежарий ду. Масала, Жабраил, Ӏалайхиссалам, вай ваша ву. Ала мегар ду боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча иза ийман диллина ду, АллахӀан цкъа а Ӏеса хуьлуш доцуш. Хьо ийман диллина ву, АллахӀах тешаш волуш. ТӀаккха шу шина дин цхьаъ ду. Шу шина дин цхьаъ ду. ТӀаккха иза Далла тӀедирзина ду, хьо ислам динехь Далла тӀевирзина. Цундела Жабраил малик дукха деза дезаш ду, массо а маликаш дукха деза дезаш ду. Маликаш дукха дезар, иза иман диллина хилла белгалонашах цхьа белгало ю, царах цхьаъ ца дезар, иза керстанал ду. Масала, жуьгташца боху, шайна Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, ца деза. Шайн мостагӀа ду боху цара иза. Цундела кхин хӀумма ца дичи, и аларна керст хуьлуш бу уьш. Нагахь санна милла валахь цхьаъ маликах ца тешаш, я уьш ца дезаш, цаьрца мостагӀалла долуш, цо керстанал ди. Цуьнан цхьаллиг цхьа Ӏамал АллахӀ Дала къобалйийр яц. وكتبه, иштта АллахӀан жайнашах теша уьш. АллахӀан жайнаш уьш Таврат, Забур, Инжил, Къуръан, тӀаккха Сухьуфу ИбрахӀим, уьш ду. Уьш шадерриге а АллахӀ Дала дина къамел ду иза. Шен пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам, охьадоссийна. Амма уьш шадерриге хийцина ду таханлерчу дийнахь. ТӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш, Къуръан доцург. Къуръан АллахӀ Дала лардеш ду эхарт тӀе кхаччалц, амма цхьа хан тӀе ма кхаьччина Дала Къуръан шадерриге дӀаоьцур долуш ду, амма цӀаьллигца и хуьйцуьйтур долуш дац. Цундела Къуръанна элчан тӀера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, таханлерчу дийнахь тӀе кхаччалца ша ма-хиллара хьадогӀуш ду, цхьаллиг цхьа тӀе а ца толуш, я тӀера а ца даккхалуш. Нагахь санна иштта хилалуш хиллехьара, керстанегахь долу, и шайн жайнаш ду бохуш дерша, уьш санна тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуша, вовшийн дуьхьалонаш йолуша, маьӀнаш хийца а хийцина хир дара. ورسله, иштта пайхамаршах ийман дуьллу. Нагахь санна пайхамаршах ийман диллар эцу кепара шина декъе декъалуш ду, цкъа делахь вай теша пайхамарш бу аьлла. Церан доза АллахӀан бен ца хаьа. Уьш дукха бу. ХӀунда аьлча хӀора юьртана бохкуьйтуш хилла Дала хьалха пайхамарш. Амма вайниг ву, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара дуьненна ваийтина. КхидӀа берш шаберриге хӀора юьртана я хӀора гӀалана бохкуьйтуш хилла. КхидӀа дехьа а ца доьдуш цуьнан дарж. Амма цкъа-цкъа шен хӀокху, шен юьрто ийман диллича тӀаккха дехьа бовла йиш хилла церан. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك боху Дала. Цхьаберш бу пайхамарш, ша хьуна шайн цӀерашций бийцина, хьенех, минех, Нухь, ИбрахӀим, тӀаккха Ильяс, Якъуб, Юсуф бохуш, Муса, Ӏийса бохуш, Ӏалайхимуссалату вассалам. ЦӀерашций бийцина бу ша хьуна цхьаберш, 25 бу уьш, валлаху аӀлам. Амма цхьаберша, ورسلا لم نقصصهم عليك, амма цхьаберш бац ша хьуна бийцина боху Дала. Шуна церан цӀераш ца хаьа, мича баьхкинера ца хаьа, маца хиллера ца хаьа, я хиллера ца хаьа. Аьлча, пайхамарш тӀаккха вайна ца бевзаш дукха бу уьш баьхкина. Вай тӀаккха муха теша хьуна аьлча, дуьххьал пайхамарш бу аьлла деша, и дуьххьалера дакъа ду. Дала бахкийтина шайн къаьмнашна хьехам дӀабовзо. ШолгӀаниг а, уьш бахкийтина цӀерашций теша вай, юханехь шолгӀаниг. Вай хьалха ма дийцара, Адам хилла, Нухь хилла, ИбрахӀим хилла, Муса хилла, иштта кхидӀа вай пайхамар хилла олий, массарах теша вай, Дауд, Сулайман хилла, Закария, Яхья хилла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Царах цхьаъ нагахь санна ца везахь, я ца тешахь, я царна цхьанна башхо яц, муьлхха царах цхьанна цхьа хӀума алахь, цу стага керстанал де. Нагахь санна уьш ца безаш, хӀокху хьенехах, Нухь-пайхамарх со ца теша, масала, олий цхьамма, я муьлхха кхечу пайхамарх, эцу стага керстанал де. Иза доккха керстаналли чу вуьжу. ХӀунда аьлча массо а пайхамаршах теша везаш ву, цхьатерра уьш беза безаш бу. لا نفرق بين أحد من رسله. ХӀо меттахь и шадерриге аса хӀинца ма-аллара билгалдоккху. Оха и пайхамаршна юкъахь къестам ца бо, аьлча хӀокхунах теша, хӀокхунах ца теша аьлла. И Дала хӀунда боху хьуна аьлча, жуьгтийн Ӏадат ду иза, вай ма-аллара. Масала, уьш Ӏийса-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, жуьгтий ца теша. Сулайман-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, уьш жуьгтий ца теша. Вай пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш жуьгтий ца теша. Ткъа жаӀри динехь берш, уьш Сулайманах ца теша, Ӏалайхиссалам, вай пайхамарах ца теша, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин хӀумма цара ца дичи, и хӀума бахьана, уьш керста хуьлу. Кхин цара кхидӀа дерг шадерриге церан дика хаза хилчи, и ши хӀума, эцара шиннах ийман ца диллар бахьана долуш, уьш а керста хуьлу. КхидӀа йолу Ӏамал церан нийса хилча а. وقالوا سمعنا وأطعنا. ТӀаккха эца ийман диллина болчу наха хӀун олу? Тхуна хаза хези АллахӀан омар я элчан омар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأطعنا, тхо муьтӀахь хили цу омарна. ХӀунда аьлча ийман диллина волчун дац харжам бан, суна и лаий ца лаий, ас и до ца до, хазахетий ца хетий, дезий ца дезий. Иза ийман диллина волуш волу стаго дийца йиш йолуш хӀума дац. Ийман диллина волу стагана дезахь а, ца дезахь а, лаахь а, ца лаахь а, шен ницкъ ма-ббу Дала я Цуьнан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллинарг кхочушдан дезаш ду. «ГӀуфранака», хьан къинхетам боху кхидӀа ийман диллина болчу наха. Аьлчи, бехьа тхох хьайн къинхетам, хӀай тхан Дела. «Раббана илайкал масир». Тхан Дела, тхо баккъалла тешаш ма ду, тхо хьо волчу дӀадогӀург хилар. Маца даьхкина а. Ийман диллина волу стаг чӀогӀа хила везаш ву, дог тешна АллахӀа шех къинхетам бийр бу аьлла. Цундела цунна цигахь далош цхьа масал ду. Леш кӀант хилла, нана йоьлхуш хилла. Хьо хӀунда йоьлху аьлча? Ша иштта хӀинца хьо дӀавоьдуш йоьлхуш ву аьлла. Масала, шена кхел еш хилча, и кхелахь цигахь къади хьо хилча, хьукам деш ерг хьо хилча, ахь шех къинхетам бийр барий? Бара. Ахь ша дӀахоьцур варий? Вара. Хьол а чӀогӀа къинхетаме берг вуй, хьол а чӀогӀа къинхетам берг вуй, и волчу воьдуш ву-кх ша аьлла цо. И мила ву? АллахӀ ву. АллахӀал чӀогӀа къинхетаме я хьан да дац, вац, я хьан нана яц, цхьа а вац. АллахӀал къинхетаме цхьа а вац кху дуьнен чохь. Цхьа а хилла а вац, я хир вац. АллахӀал къинхетаме цхьа а хилла а вац, я хир вац. Хьо и волчу воьдуш ву. Хьо лечу хенахь, хьо и волчу воьдуш ву. Цуьнах дог йовха йолуш, цо хьайх къинхетам бийр бу, гечдийр ду, цо хьайна дика лур ду, хьайн къиношна къера а волуш, цо хьох диканиг, хьуна цо диканиг лур ду, вочух хьо ларвер ву аьлла, и ниет долуш, и дог йовхо йолуш ваха веза хьо хьайн Дела волчу хенахь, воьдучу хенахь. Хьан нагахь санна, хьан дог-ойла иштта хилахь, АллахӀ Дала хьо, хьан шех хилла йолу дог-ойла ярий, иза хьан эрна йоккхур яц, хьан эрна йохуьйтур яц цо, тесна юьтур яц цо. Масала, хьадис ду, деана. Къинош дукха хилла стаг жоьжахати чу хьаэца дӀавига аьлла дӀавохуьйтучу хенахь, и вуха хьожур ву боху. Хьан вала ваьллий юханехь, эр ду боху Дала. Хьо юха хӀунда хьаьжира аьлла. Цо эр ду боху, шена шен къинош дуй хаьара, амма хӀокху дийне тӀе кхаччалца ахь шех къинхетам бийр бу боху шаьш сатуьйсуш вара, амма хӀинца ахь ша хьалацийтина, жоьжахати чу дӀавуьгуьйтуш ву, ша хьоьх эрна сатийсина хилла-кх тӀаккха, аьлла цо. Дала дӀахеца иза, ас цунна гечдий, вахийта ялсамане, эр ду. ХӀунда аьлча Дала шех хилла болу сатийсам буй, иза эрна бойур болуш бац хьан. Нагахь санна хьан, хьо мел веха, Делах дика сатийсам хиллехь хьан, Дала хьан и сатийсам эрна бойур бац. Цундела цара боху: «Ва илайкал масир», хьо волчу дӀадогӀуш ду тхо, тхан Дела. Аьлча: «Валлаху валийюл муъминин», АллахӀ ва ма ву гергара ийман диллина болчу нехан. ТӀаккха цо ду, ахь тхо гергара, хьо тхан гергара ву боху, тхо тхайн гергара волчу дӀадоьлхуш ду-кх олий ахь. Хьуна кхин хӀума оьшуш дац, АллахӀ Дала къинхетам бен бийр ма бац хьоьх. «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусъаха». АллахӀ Дала ша тӀедуьллуш ма дац ийман диллина болчу нахана, илла вусъаха, цаьрга далуш дерриге бен. Хьалха муха хилла хьуна аьлча, хьалха, масала, хьалха дӀадахана долу умматашна, масала, хало хилла. Вай хӀинца цу тӀе догӀу. «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусъаха». АллахӀ Дала тӀедуьллуш ма дац адаманна цуьнга далуш дерриге бен, цунна ницкъ берриге бен. Масала, хьуна тӀехь ламазан фарз, ламаз эцар тӀехь ду, ламаз дале хьалха. Хи ца эца деза. Хи хьалело йиш яцахь, таяммум дийр ду ахь. Эцу кепара ламаз дӀа а хӀоьттина дан деза. Амма дӀа а хӀоьттина хьоьга дан ца лахь, хиъ Ӏаш дийр ду ахь. Лийча тӀедоьжна хьо, лийча тӀедоьжча хьо лийча веза хиций. Нагахь санна хьуна лийча хи дацахь, я лийча хьо мегаш вацахь, хьан цамгар яла, алсам елахь хьан, тӀаккха лийча а ца луьйчу, тайма а дина хьайн ламаз дийр ду ахь. Дала хьоьх беш берг къинхетам бу. Хьан лийча аьтто бац, я лийча хи дац. Цамгар ю хьан. ТӀаккха ша хьуна хьоьга дан ца луш дерг тӀе ца дуьллу, хьайга далуш дерг де боху Дала, вела хьо. Ахьа хӀунда ца дира аьлла, ша хьуна таӀзар дийр дац. «Лаха ма касабат». Цу синна ша дина долу дика кхочур ду, цо дина долу дика цхьаллиг цхьамма лачкъор дац, къайладер дац, довр дац. Масала, кху дуьнен чохь хьан дика дов, ахь къахьегна долу хьан даьхни догу, я ахь къахьегна долу хьан ахча дов, лачкъадо, хьан доккху, дӀадоьду. Хьан дика дӀадоьду кху дуьнен чохь. Амма эхарт дийнахь ахь дина долу диканаш цхьаллиг цхьаъ довр дац, къайлагӀур дац, цхьаммо лачкъор а дац, цхьаммо къайла а доккхур дац, ша дерриге хьан дохьур долуш ду. «Лаха ма касабат», «лаха ма касабат», цундела цо мел дина долу дика дуй кху дуьнен тӀехь, эхарт дийнахь цунна хьан гур долуш ду. Цхьа а хӀума къайла а ца долуш, лачкъа а ца деш. ХӀара-м жима дара, хӀокхунах хӀун дора, кхунах хӀун хир ду аьлла а доцуш. Мел и жима хиларха, мел мискъазарратал а цул а и жима хиларха, и дика хьуна карор долуш ду. وعليها ما اكتسبت. Иштта ахь мел дина долу гӀо хьуна карор долуш ду, хьан дохьур долуш ду. لها ما كسبت, цо дина долу дика а, وعليها ما اكتسبت. Иштта цо дина долу гӀо а ша дерриге цунна хьан дохур долуш ду, ший а да ца довш, иза а довр дац, важа а довр дац. ربنا لا تؤاخذنا. ХӀай тхан Дела, ахь тхоьгара чӀир ма эца ахь. إن نسينا, нагахь санна тхо дицделлехь, أو أخطأنا, я нагахь санна тхо галдевллехь. Кхузехь тхо галдевллехь бохург Ӏеламчу наха, оха дагӀа гӀерташ и динехь бохург ду. Оха дагӀа гӀерташ и динехь бохург маьӀна ду аьлла. Нагахь санна со галваьллехь, аьлчи хӀума дан гӀерташ ву хьо, мегаш долу хӀума дан гӀерташ ву хьо, амма хьан иза ца мегачу агӀор дирзина. Хьоьгахь хьан ницкъ а ца кхаьчча, ца мегачу агӀор дирзина хьан иза. Амма, масала, хьо да ца гӀерташ, хьо цхьаъ дан гӀерташ ву, амма цхьа галдаьлла гӀониг дела хьоьгара, ца хууш. Хуьлуш хуьлу цӀацӀа, хьо цхьа кхиниг ала гӀерташ, ца хууш галволий, дош олу цхьа нийса доцург. Я ког шерши, я кхин цхьа гӀо, хӀума долу хьоьгара. Доцца аьлча, хьоьгара даьлларг хӀуъа далахь, хьо галваьллехь а боху. Я хаа хууш и динехь а, я вицвеллехь а, тхоьгара чӀир ма эцахьара боху, тӀаккха Дала боху, оьцур яц ша. Хьо галваьллехь, я ахь гечдар дехнехь, ша хьуна гечдийр ду. Хьо галваьллехь, я хьо вицвеллехь, ша хьоьгара чӀир оьцур яц аьлла Дала. ХӀокху доӀан Дала жоп ло. ربنا ولا تحمل علينا إصرا. ХӀай тхан Дела, ахь тхуна ма ло ахь хало. كما حملته على الذين من قبلنا, ахь хало яларх терра хьалха дӀабахана болчу нахана. Хьалха дӀабахана болу нах муха хилла хьуна аьлча, масала, дуьйцу: لا تشدد ولا تغلظ الأمر علينا كما شددت على من قبلنا من اليهود. Ахь тхуна тӀехь хало ма е, хьалха дӀабахана болчу нахана тӀехь ахь хало ярх терра. Масала, муха хуьлуш хилла? Царна, масала, 50 ламаз хилла тӀедиллина, вайна пхиъ бен дац. Эцу кепара цара шайн даьхнех диъ олу дакъа дӀадала дезаш хилла закат. Вайна тӀехь а иштта дац. Вайна тӀехь а хьан даьхни 10 декъе декъча, эцу 10 декъах долу дакъах цхьа дакъа бен дац. Оццула кӀезиг ду вай луш дерг. Иза шиъ ах хуьлу, валлаху аӀлам. Эцу кепара кхидӀа хӀун хилла хьуна аьлча, нагахь санна вай бедар тӀе цхьа бехал тӀе кхаьчча, и хӀума йитчхьана цӀанлуш ю. Амма цу хенахь церан муха хуьлуш хилла, бехал тӀе кхаьчча, и хӀума, и цуьг даккха дезаш хилла, и хӀума дӀахадо езаш хилла бедар. Эцу кепара хьалха дӀадахана долу умматанна муьлххачу метте дӀахӀоьттина ламаз дан мегаш ца хилла. Къаьсттина йолу меттахь бен. Амма вайна Дала массо а муьлххачу меттехь а дӀахӀоьттина ламаз дан йиш ю. Муьлххачу метте дӀахӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ду вай, ша и меттиг ламазан цӀена хилчахь, боьхалш цигахь ца хилчахьана. Амма хьалха дӀадахана долу уммат муьлххачу метте дӀахӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ца хилла. Эцу кепара муха хилла хьуна аьлча, хьалха нагахь санна эцу стегегара цхьа къа даьллехь, цуьнан неӀаре дӀатухуш хилла, хӀокху хьенех ва минех кху чохь Ӏаш ву, кхуьнгара хӀара а даьлла, олий дӀатухуш хилла. Амма вайна и дац. Цундела боху аято: «لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا». Хьалха ахь дӀадахана долу умматан ца магийна долу и хӀумаш дарий? Я сица дийцина долу и хӀумаш, я кхин хӀумаш. Царна и хилла йолу хало тхуна ахь ма е ахь, даккха Дала боху ша йийр яц шуна. Цундела, масала, вайх цхьаьнгара къа даьлча, и къа вай неӀар тӀе дӀа а ца туху, нагахь санна бедар бех хилахь, и бедар йитчхьана и вай цӀена хуьлу, и ятӀо а ца еза. Эцу кепара ламаз вай муьлххачу метте бай тӀе дӀахӀоьттина, латта тӀе дӀахӀиттина, гӀум тӀе дӀахӀоьттина дан йиш йолуш ду. Иштта кхидӀа. Эцу кепара хьалха дӀадахана долу умматанна хӀонс яа мегаш ца хилла, цара иза гулйина цхьана метте охьайилла езаш хилла яго. Амма вай уммат бен дац хӀонс магийнарг а. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ХӀай тхан Дела, тхуна тӀе ма дожаде ахь тхан ша дан ницкъ кхочуш доцуш долу хӀума. Тхуна тӀе ма дожаде ахь тхан ша дан ницкъ кхочуш доцу хӀума. Дала ша тӀедожор дац боху вайна. Нагахь санна хьуна тӀе цхьа хӀума диллинехь, хьоьга ахь хьайга далучу кепара дичхьана волуш ву хьо. «واعف عنا». Тхуна къинтӀера а вала хьо, гечде ахь. «واغفر لنا». Тхан къинош къайла а дохуш, гечде ахь тхуна. «وارحمنا». Тхох къинхетам бе ахь кху дуьненахь а, эхарт дийнахь а. «أنت مولانا». Хьо тхан гергара а ву. ХӀунда аьлча: «والله ولي المؤمنين», вай хьалха ма-аллара, АллахӀ ва ма ву гергара ийман диллина болчу нехан, боху Дала ша. Ша гергара ву ийман диллина болчу нехан. Цундела: «أنت مولانا», хьо тхан гергара ву, цундела оха хьоьгара хӀара хӀумаш доьху, ахь тхуна и хӀумаш ло. ХӀокху хӀуманах тхо лардар доьху, ахь эцарах тхо ларде. «فانصرنا», иштта хӀинццехь, маца цӀа а доцуш, хӀинццехь ахь тхуна толам ло ахьа, «على القوم الكافرين», кестачу къоман тӀехь. Дала ша иза а делла аьлла. ХӀокху аятан чохь, хӀокху шина аятан чохь вай мел олуш долу хӀума, мел доьхуш долу хӀума Дала ша ло, ло, ло аьлла. Цундела АллахӀа вайна дуьнен чохь, эхарт дийнахь карош ву, карора ву, къинхетаме а, гечдеш а. Цундела Дала вайна тӀедуьллуш дац вайга далуш дерриге бен. Вайга далуш дерриге бен. ХӀара ши аят вай хӀинца деш долу, АллахӀа вайна ийман дилла ма-дезара дуьллуьйтуш, гойтуш, вайх ша бина болу къинхетам гойтуш, вайга шегара дехар дезар гойтуш даийтина ду. ХӀара ши аят ша дӀавуьжучу хенахь даиман деша деза, нагахь санна хӀара ши аят деша, хӀара шиъ тоьар ма ду аьлла. Иза зенах, зуламах ларва а, бозбанчаллах ларва а, бӀаьргах ларва а, жинашах, шайтӀанашах ларва а, эс кепара керстаналлах ларва а. ХӀара ши аят ша дӀавуьжучу хенахь доьшуш волу стаг, цу буьйсанна и лахьа, миччу хенахь вай дала йиш йолуш ду, дӀавийшинчул тӀаьхьа кхин сам ца вала йиш йолуш ву, хьо мел чӀогӀа могуш волуш вижинехь а, хьо декъала хир ву, ийман долуш хир ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Суратул Бакъара дӀаделла, иншааллахӀ, кханенга довлахь, вай Сурат Али Ӏимран дӀадолур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.